Horas amang inang sudah hamuna karena tua-tua nami secara khusus yang HKBP Kramat Jati. Manukun jumolo hami tu hamuna amang inang bado kabar muna siak dokan. Sayang giak ma sudah hamuna di bagasan hai pason dot lasni roha pajupang hita marhite ima mandohoti PHD seksi lansia HKBP Kramat Jati. Atong ta pakai mati kita jumolo hita martangiang sangobas di bagasan rohat tabe martangiang mahita. Amin. Marede mahita sian buku ede nomor 753 ayat sada. Asini rohama di hamu dot dame nasian Tuhan debata amatai dot sian anakna Tuhan Yesus Kristus. Amin. Di hamuna amanami nanami na tua-tua nami hatani debata nagabe PHD di seksi lansia HKBP Kramat Jati tersurat di buku Pesalmen 10 mamuka maisian ayatul pusada satrodi to ayatulu pulutolu songonon ma didok hatana. Sisa ngujur do dalani debata pitado hatani Jahoba ibana do lobu-lobu ni sude aka namar haposan tu ibana. Aitung isema debata dukon ni Jahoba jalatung ise tau partano batoan dukon ni debatata. Debatado makohoson pargogo tuau jala dipatiurdo dalakku ima sahatna. Di hamuna amanami nanami na tua-tua nami. Saya dupangan ngolu ni marlas ni rohado halak namar haposan tu debata. Nang pe torop musuna, nang pe godang parukilonna. Marede si David memuji debata Allah haluaun na pinatupan ni debata peluahon ibana siat tangan ni musuna aka nagugo marguar si Goliat halak Palestim dot sian pangleon ni Raja Saul. Terbarita do hagogo ni musunai secara perdagingon halak na tibo na bolon jala si balga botohon do si Goliaton. HP anggo si David pardaging na met do ibana jala pedek. Nang pe met pardagingon ni si David alai marhapo sa do ibana tu Jahoba. Debatado lebu-lebuna dot haposanna mangasahon dalan dot hata ni debatado ibana. Mangalo si Goliat
gabe talu si Goliat di bain si David. Namang ito dalan ni Jehovah do si David maralohon Raja Saul. Ay Jehovah sa diri do pabangkiton si David gabe raja maggati Raja Saul. Siya nasa huwaso dot gogo na Raja Saul law pamatehon si David. Alay di pelua debata ibana siyan tangan ni Raja Saul. Debatado lobu-lobu ni si David. Jala marhaposan tu debatado ibana. Hagogon dot huwaso na siyan debatado paluaon ibana. Porsea do ibana di dalan ni debata. Si sangujur do dalan ni debata. Igor do dalan ni debata. Pitado hata ni Jehovah. Janji Tuhan adalah murni. Allah mengasahon dalan ni debata. Dot hata ni debatado ibana mangalo Raja Saul gabe melua ibana sian pangleon ni Raja Saul. Nakita di partikyanon godang do musutta aka nagogo jala parhuaso jahat jala kejam situtudo aka musuttai anggo mangasahon gogota manang pikirata dang tarbaik kita melua sian hajahaton dot hagogon ni musuttai. Alay ala mga sound hagogoon ni debata ala pangaramotion ni tuhatay boy do tataluhon musutay dang adong na boy paluok kita siyan sakap ni musutay alay ala as ni rohan ni debata tu halak na marhaposan tu ibana gabe di palua debata hita siyan musutay di hamuna amanami inanami godang do parmaran dia kapardalanan ni ngolu ni hajol maun korhon ni dosai boy do sian dirita nang sian dongatta boy do sian bencana alam manang kecelakaan dot akar ragam ni sahit na masa di partikyanon alay ala debatado lombu lebutta jala marhaposan hita tu Jehovah terbaik kita do malua sian aka musuttei lumobi mahita na lansiaon godang do hamaolon bolusatta adong doi sian dirita sadiri, boy sian keluargata nang sian aka dongata. Tiki haposoon niang do lakata medalani aka dalani. Aledung matua borat malakata hape lam rahis do si dalanata lumobi mandapoton ujung di ngurut tahun. Lumatua hita ditinggalhon anak kota do hita. Gari keluarga tapi tinggal honon na dohita lau borhat mandapoton tuhatta didok si Musa di pesamen sia puluh umur rata-rata ni jolma olak ni 7 tahun do lobi siat 70 120 Roma hangaluton ari-ari ni tahun nami itap 70 tahun doi jala molo marhagogoon si tutu diak do 20 tahun jala hinadenggan nasida do hangaluton dot halu jaon ay hatop situtu do lau salpu jala habang do hami ima pesalmen 10 ayat 10 molopola lobi siat 70 tahun umur ni sahalak lansia songon si Musa lansia na luar biasa namai ubain sampai umurna tu 120 tahun ala namar haposan tu debatado ibana ipas ibana dang pikun segar bugar mangluhon bangsa Israel di pardalanan mulak sian Mesir tu tano Kanaan bahasa boy songoni sat umurna 120 tahun alusna ala hadalatonna ala hasolhoton ningoluna tu debata ala haporsionna ala mangito dalan ni debatado ibana ala mangulahon hatan debatado ibana hamuna amanami inanami alani tayuton madalan debata marhaposan mahita tu hatan debata asa margogo hita amang inang madalani dalan itu hatai jala tapaholang ma na marpangusar dia tu gogo do pikirata sadiri dalan ni Tuhanima tapayutiut hatan di debatama tauloi ai si sanga jurdo dalan di debata
pitado hatan ni Jehovah naing masongon si Davidon hita ima debata ma tabain lebu lebutta jala ibana tabain haposatta unang marhaposan tu dalatta tu pikiratta manang tu arta na tapapungii manang tu anakta dot borutta alai amang inang marhaposan mahita holan tu debata ma tabain lebu lebutta marhaposan mahita tu debata taleon matangatta tu debata asa ditogu hita amang inang lehonon ni debata do gogo tu hita hohosonon ni debata do gogo tu hita songon pakkatidakkon ni si David di dokma debata do makkohoson pargogo tuau jala dipatiurdo dalakku tapangido maasa di hohoson debata gogo tu hita asa margogo hita manguton dalan ni debata radedo debata makkohoson pargogo tu hita jala patiuron pardalanatta asa margogo hita manguton dalanna uju natar gogot hita amang inang di ngulutta di pardalanan ni ngulutaon martangi yang mahita mangido pangaramotion ni debata mace gudang do akka halongangan di bain debata peluau kita sian ragam ni akka parmaraani tarpatu pa debata do akka teda halongangan nasoboi tapi kiri di pardalanan ni ngulutaon songon na pinatupa tu si Musa nang tu si David dihaolongi debata do hita marhite anakna Yesus Kristus nong mate tarsilang humokop pita asa dapotan hanguluan si saliling nilingna alani amang inang tamado hita marhaposan holan tu debata tamado hita mamuji debata nang paluaon hita sian ragam niaka parmaran natabolusi tabain ma Jesusi di jolotta songon edetta nakani nomor 750 si patalilu do hapor syota nilian ni portibion tuanima di patogu tuhani hita marhite to di porbadia di palua tuhani hita sian akka musutta songon raja David mauliate mata pasahat tu debata na patiurhon pardalana ni ngolutta satu tiki on jalasai di patiur debata ma pardalanata satu banua kicangi tuhata ma mandongani hita amin martangi yang mahita ale Tuhan debata muliate ma di pasat rohanami tuho alanunga marsaringar hatam di tonga-tonga nami jari mahami Tuhan makapo siho di nasa panggulumiton ni ngulu nami ajari mahami Tuhan mandok muliate tuho siala panarihommu di ngulu nami pasu-pasu mahami salut nale Tuhan asanggia ma marhite hatam Tuhan lam margogo hami memuji pasangapon guarmu buat kami tuho ale Tuhan sude amanami nanami na tua-tua nami lansia Tuhan secara khusus HKBP Kramat Jation tatap nasida sudena moluadong di bagasan parsahiton nasida si roham Tuhan pamalu manasida moladong di tonga-tonga nasida marsak Tuhan hodo na mangapuli rohan nasida moluadong na di bagasan gok si pikiron nasida Tuhan hodo na gogo tu nasida samampu nasida mengadopi salut nai ale Tuhan pasat hami ma sude pardalanan ningulu nami holan tu tanganmu ma hami mangidohon di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami. Amin. Marede mahita huhut tapapung ma peliata marhite bukwe di nomor 117 ayat sada.
pasat ma peliata martang yang mahita. Ale debata amanami na di banua kijang. Hodo haruroan ni saluhut selun na denggan. Dot nasa ulibasa na mauli utus. Pasat kami masya na nilihon mi tuhami pilihan nami tuho. Sejalo may gabi uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti. Asa parasya kami pilihanon. Patibulhon harajan mo tonga-tonga ni huriam dohot ti portibion. Buhay marohan nami marhite-hite todim. Asalam hutadahami kudang nisilelon mi tuhami. Asalam girgir hami mandok muliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Rak mahita martangyang ditangyang ale amanami. Ale amanami na di banu kijang. Saya pinorbadia maguarmu. Saya Roma harajanmu. Saya saut malamon di roham di banu tongaon songona di banu kijang. Leon matuhami sadarion hanguluan siapari. Sesama dosa nami songon panisa nami. Idosa nidongan namar dosa tuhami. Unak kami togihon tumangunjunan. Palua mahami sian pangagu. Ay hoduna punah harajaon. Dohot hagogon. Rodi hasangapun saliling nililing na. Amin. Asini rohani Tuhatta Yesus Kristus. Dot holong ni rohani bata ama. Dot parsauran itu diperbadia ma. Mandungani hamu saluhutna. Songonima di pasat kami PHD seksi lansia tuhita hamuna amanami nanami selamat beraktivitas ma tuhatta ma mandongani hita horas.